Shalom, bejuah-juah, Bapa Nande, turang senina sini kelengi kami ibas gelar Yesus Kristus, ngawani GBKP ijapa PK meringan, baik ibas setiap runggun-runggun, perpulungan, sektor-sektor, kerinana sini kelengi kami. Meriah ukurta, jumpa kembali kita, ibas renungan perpulungan jabu-jabu GBKP Minggu Enda, periode tanggal 20 Siwah Juni, 5 Juli 2025. Sope raduras kita merenungkan karena kata di bata, mari perlebih ertoto kita. Puji-pujin si meganjang naman bandu Tuhan di bata Bapa kami. Serkeleng ate man kami kerina anak-anak ndu manusia. Malam kel ate kami jenah meriah kel ukur kami. Sebab ibas kesempatan enda kembali kami banci raduras ngorati karena katandu. Kam sing rana Tuhan arah kemahandu. Kesasi badia sing ngajari kami kerinana si mereken pengertiin man kami. Gelah katandu enda pe banci ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhan kami. Segelah pe tetap terpuji gelarndu arah kaipe si bahan kami. Ngerana kam Tuhan ibas gelar Yesus Kristus kami go sikap nengkeh kenca. Amin. Kekelengan ni Tuhan kitab Josua 22 ayat 1 sesiwah si jadi bahan ogenta ibas PJJ Minggu Enda. Josua 22 ayat 1 sesiwah batang belinna Josua nuruh suku-suku si arah timur mulih ku Kanaan. Kenca bage idilo Josua pulung suku Ruben, Gad, ras Manase timur. Ninaman bana kerina. Enggo ilako kendu kerina si enggo iperintahkan Musa suruh-suruhan Tuhan eman bandu. Janah enggo ipatu hindu kerina perintahku. Kedekahenda sekali pela pernah itading kendu seninandu kala Israel. Enggo metenget kam ngikuti perintah Tuhan di batandu. Genduari suara si enggo ipadan kenaman senina seninandu kala Israel. Tuhan di batandu ngomreken keamanan. Emaka mulihlah kam kukutandu, tanah si arah timur Laut Jordan, tanah si bereken Musa suruh-suruhan Tuhan eman bandu. Ibase harus iinget ndu gelah ipatu hindu undang-undang si pedahkan Musa man bandu. Gelengilah Tuhan di batandu, bahanlah kai singena atena ikutken pedahna. Kemalanganlah man bana, janah permuliakanlah ia alu bulat ukurndu ras tendindu. Isuruh Josua ia kerina mulih kuku tanah alu pemasu-masunna, janah ipedahina pe ia kerina nina. Mulihlah kam kuku tandu mabambue kebayaken, lembu, pirak, emas, tembaga, besi ras mbue paken. Kai singgo ibuat ndu ibas musuh-musuh nunari breken debaman senina senandu sisada suku. Kenca bage berkat ia kerina mulih kuku tanah. Musa enggo mereken tanah i timur Laut Jordan man setengah suku Manase, tapi man si setengah nari enggo ibreken Josua arah barat Laut Jordan, raduras suku-suku sideban. Maka mulih kala Ruben, Gad ras Manase timur kuku tanah. Itading kena bangsa Israel sideban na isilo i tanah Kanaan, janah mulai berkat ku tanah na Gilead, si inggo jadi si kerajangan na suara si inggo ipedahkan Tuhan arah Musa. Ya, bagenda kekelengan ni Tuhan si jadi kata di bata, man banta, ibas perpulungan jabu-jabu Minggu Enda. Alu tema tetap ngeluh ras senina. Tetap ngeluh ras senina, ras si jadi subtema na emekap ngerana karena kesetiaan. Kekelengan ni Tuhan, lalit manusia si banci geluh si sada. Enda banci si idah mulaikin ibas penciptaan. Ya, adi si oge kitab Kejadian bindu sada. Enggo irancang Tuhan manusia untuk hidup dalam relasi. Baik relasi dengan Tuhan, relasi dengan sesama, bahkan relasi dengan ciptaan Tuhan yang lainnya. Setiap wari adi si perdateken pe kita hidup dalam sebuah relasi. Baik dalam keluarga, persekutuan di tengah-tengah gereja, bagai pe masyarakat. Kita hidup berdampingan dengan saudara. Saudara ijenda baik secara darah maupun dalam iman ataupun dalam kebersamaan. Tapi ngaku kita, realitas hidup bersama tidak selalu mudah. Terjadi kadang perbedaan pendapat, luka masa lalu, ego kita, bagai kesibukan hidup kita, maka tak berbahanca, enda banci jadi persoalan. Si berpotensi mencedai keharmonisan yang harus selalu kita jaga. Padahal, harmoni dengan saudara adalah salah satu tanda kehadiran Tuhan di tengah-tengah kita. Enda banci si inget bagi Nina kata di bata, bas kitab Mazmur 133. Nina, andiko ulina ras senangna,
adikala si ersenina ersada perarih. Balikap eras bina wangi si meherga, si icucurken ku takal harun, maler ku janggutna, maler ku kerahung baju jubahna. Entah bagi embun ideleng Hermon, si nusur ku deleng-deleng Sion, ijeme Tuhan erpadan mereken pasu-pasuna, kegeluhan sila keri-kerin. Ya, artinya kekelangan Tuhan, hidup harmonis bukan sekedar nilai moral, tetapi merupakan kehendak Tuhan itu sendiri bagi kita umatnya. Maka arah bahan PJJ sekali enda rikutkan tema tetap ngeluh rasenina, kita iaju guna merenungkan kembali apa arti menjadi saudara. Ya, kai artina ngeluh ersenina erturang, dan bagaimana kita dapat hidup setia dan harmonis satu sama lain sebagai wujud keleng ateta man di bata. Maka mari erlajar kita arah bahan PJJ sekali enda kitab Yosua bindu 22 ayat sada seh siwa. Tapi kekelengan Tuhan agar kita mampu memahami pesan dari kitab Yosua pasal 22 ini, ada baiknya kita memahami tentang sejarah kehidupan bangsa Israel, khususnya karena 12 suku Israel. Ya. Atau paling tidak kita baca kitab Yosua ini dari pasal 1-nya. Supaya kita lebih memahami apa maksud dari kitab Yosua 22 ini. Sebab kitab Yosua pasal 22 ini adalah buah dari perjuangan bersama yang sudah dilakukan oleh 12 suku Israel, yang mana mereka berhasil merebut tanah perjanjian, tanah Kanaan. Dengan kata lain kekelengan Tuhan, Yosua 22 enda emeturi-turin karena kesetiaan 2,5 suku Israel, emakap suku Ruben, Gad, dan juga suku Manase Timur. Sebab Manase setengah lagi itu berada di bagian barat, adi Sidenka ibas pustaka Sibadiata. Yang mana pada saat itu mereka bergabung bersama-sama dengan saudara-saudaranya, full menjadi 12 suku, menyelesaikan tugas membantu untuk merebut tanah Kanaan. Bagi serta kekelangan Tuhan, 2,5 suku enda, ya, baik Ruben, Gad ras sebagai setengah suku Manase, di masa Musa ya ipindo kena segala ia tading i daerah sebelah timur sungai Yordan. Ya, banci si buka kari bas kitab Bilangan 32 ya, sebelum bangsa Israel menyeberangi sungai Yordan dan masuk ke tanah Kanaan, suku Ruben, Gad, ras setengah suku Manase telah meminta kepada Musa agar diperbolehkan tinggal di tanah sebelah timur Yordan karena wilayah itu cocok untuk ternak mereka. Jadi dengan kata lain, ketiga suku ini atau 2,5 suku ini labo dalam rangka ingin memisahkan diri dari suku-suku yang lain, tapi lebih ke alasan praktis ya. Karena wilayahnya subur, mereka punya banyak ternak, maka mereka ingin tetap tinggal di situ. Maka si Ida si awalnya enda i larang Musa, tapi akhirnya Musa mengizinkan permintaan itu, tapi dengan syarat bahwa mereka akan ikut berperang bersama suku-suku yang lain untuk menaklukkan tanah Kanaan pada waktunya nanti. Dan kita lihat ya bagaimana mereka menyanggupi hal ini. Mereka ikut membantu suku-suku lain dalam peperangan menaklukkan tanah Kanaan. Maka bahan ogentas kali enda kitab Yosua 22 ayat 1-6 endalah isina karena uga Yosua memberi pujian, apresiasi atas kesetiaan mereka sebagai saudara bagi 9,5 suku yang lain. Mereka tetap komitmen ya ataupun taat dengan apa yang disampaikan Musa ndube ras sebagai Yosua serta bersama dengan saudara-saudaranya selama peperangan. Kesetiaan yang dimaksudkan di sini kekelengan Tuhan bukan hanya ketaatan buta ya labo, tapi si ida ijenda lead kesetiaan dalam sebuah relasi, yaitu tetap memegang janji, tidak meninggalkan saudara seiman, bahkan ketika mereka sendiri sudah memiliki keamanan ya dan punya tanah pada saat itu, mereka tidak lupa diri karena itu. Maka kekelengan Tuhan adi selanjutkan ke teksta, maka Yosua tetap memberikan nasihat agar bagaimana suku-suku ini tetap hidup setia, bahkan ya mereka tidak hanya hidup setia, tapi bagaimana kita lihat Yosua menyatakan berkat-berkat Tuhan kepada mereka, alu pasu-pasu kini bayakan ninandai. Maka adisi oge ayat selanjutnya, Yosua tetap menasehati ya 2,5 suku enda
agar mereka tetap hidup setia. Bahkan setelah mereka sudah selesai melakukan tugas mereka menolong saudara-saudara mereka. Sebab kesetiaan harus terus berlanjut dalam kehidupan sehari-hari, baik dalam keluarga, pekerjaan, bagi kehidupan sosial. Joshua juga menunjukkan bahwa di Senin Kari Kekelengan Tuhan, bagaimana bahwa kesetiaan mereka itu tidak hanya sebatas mendapat apresiasi, pujian, tidak hanya menghasilkan kemenangan, tapi juga ada berkat yang Tuhan siapkan bagi mereka, tidak hanya secara rohani tetapi juga jasmani. Ya, dengan kata lain ini menjadi sebuah makna teologis Kekelengan Tuhan Manbanta Krinana bahwa Tuhan memberkati kita yang setia tidak hanya dalam ibadah, tetapi bagaimana kita tetap solid, ya, memiliki solidaritas terhadap saudara kita. Ayat 7-9 kita melihat Yosua melepaskan mereka kembali ke tanah milik mereka dengan berkat, ya, serta membawa hasil jarahan perang sebagai bentuk keadilan dan pengingat akan berkat Tuhan. Ya, enda karena teksta genduari kai banci renungkan sejadi pelajaran Manbanta Kekelengan Tuhan bahwa adi tarik enda bas konteks kita kalak karo dengan tema tetap ngeluh rasa senina, maka banci si katakan agenda bahwa konsep senina atau saudara dalam kita orang karo labo hanya sebatas hubungan darah, tapi juga menyangkut tentang sistem sosial yang mengikat seseorang dalam jaringan kekeluargaan yang luas. Di dalam sistem ini setiap orang memiliki tanggung jawab dan kesetiaan sosial terhadap saudara-saudaranya, baik dalam pesta bahkan dalam acara duka sekalipun. Adisi dabas kita kalak karau, kehadiran dan bantuan saudara menjadi ukuran kehormatan dan kasih, ya. Dan nilai ini Kekelengan Tuhan selaras dengan pesan firman Tuhan yang kita sudah pelajari di kitab Yosua 22 tadi. Seperti suku Ruben, Gad, dan Manasye Timur yang tidak meninggalkan tanggung jawabnya kepada saudara-saudaranya, padahal mereka sudah punya tanah, mereka sudah hidup tenang, nyaman, ya, sebab peperangan untuk merebut tanah Kanaan mulai dari kepemimpinan Joshua itu ada sekitar 7 tahun, ya, 7 tahun. Banci bayangkan mereka sudah tenang, sudah nyaman, tapi itu tidak menjadi alasan bagi mereka tidak membantu saudara-saudaranya, ataupun tidak ada pemahaman di mereka bahwa ya, teremen kalakah, yali siwah setengah suku, kita 2,5 ngenca. Makana la proses partikel ngasuk ngia. Pemahaman itu, alasan itu juga tidak ada di mereka. Maka kita lihat bagaimana mereka menepati janji, mereka tetap ngeluh ras-ras seninana, tetap mediate. Maka arah kata dibata enda Kekelengan Tuhan, kita anak-anak Tuhan, kalak karo Kristen, i persingeti segelah tidak melalaikan peran kita ketika lid senina tah turangta membutuhkan bantuan. Kesetiaan kepada Tuhan, Kekelengan Tuhan harus terwujud dalam kesetiaan kepada saudara, kepada senina turangta. Joshua 22 mengajarkan bahwa umat Tuhan dipanggil untuk hidup dalam kesetiaan, kebersamaan, dan solidaritas, tidak saling meninggalkan tetapi saling menopang. Ya, bagenda tambahan si bansi berikan kami nandangi bahan PJJ ta ibas minggu enda. Genduari bengket kita kubas diskusi. Si pertama Nina, hal-hal kai ngesir banca gelah meriah hubungan si erturang ras ersenina. Turiken pengalaman du. Ya, saling mengasihi pastina, peduli sadara sedebana, perhatian dan saling mendukung dalam segala kondisi. Enda berdasarkan pengalaman-pengalaman si pernah i dalani kami, ras terus i lakukan kami, ya. Hal-hal si bagian adalah Kekelengan Tuhan sirbanca meriah hubungan erturang ras ersenina. Atau dengan kata lain, si bangun komunikasi si mehuli antara kita ersenina ras turang, saling terbuka karena situasi ras kondisi ta. Dalan-dalan na banci kita saling mendoakan sadara sedebanna. Dan yang paling tidak kalah penting adalah tetap melibatkan Tuhan dalam hubungan keluarga, dalam relasi ersenina ras turang yang kita jalani. Maka bagi nina kata dibata ibas Mazmur 133, malam kelate adi ersenina turang sada prarih, sebab ije lid pasu-pasu Tuhan si simpar. Ya, jadi enda harapan, ya, segelah kita tetap si keleng-kelengan, saling perdiatekan ibas kita ersenina ras erturang. Makanya diskusi si kedua ke Nina, kai ngetole si atendu ilako kendu kubas wari-wari si rah enda, encidahkan maka meriah hubungan du erturang ras ersenina dan aksi yang diharapkan untuk kita lakukan di sini. Maka Kekelengan Tuhan kami coba memberi pendapat
memberi saran man banta bahwa situna melala hal si banci silakukan kubas wari sirah enda ibas kita cidahkan keleng ateta nandangi ersenina rasturang. Contohna emekap membangun komunikasi ya, baik sindeher ras sindauh kita ras keluarga taras naturangta bangun komunikasi. Dan banyak cara yang bisa kita lakukan saat ini, contohnya bertelepon, video call, atau biasanya gundari rata-rata kita ngolit WA grup keluarga ya. Maka pakai ya, manfaatkan itu sebagai tempat saling menyapa setiap hari, atau mengucapkan selamat hari Minggu, atau mengucapkan selamat ulang tahun, adikinit memang kekelengenta, senina tah turang tasi berulang tahun, atau saling mengirim kata motivasi, apalagi firman Tuhan, itu yang bisa kita lakukan. Tambah dari itu kekelengan Tuhan, maka pertemuan-pertemuan rutin juga perlu kita lakukan. Ya, adi sindeher kita misalnya entah seminggu 3 kali atau sebulan berapa kali, atau yang berjauhan antar kota, antar provinsi, boleh sekali setahun ya. Terus kita lakukan itu sehingga akhirnya harapan kekelengan Tuhan bagi nina temas kalenda banci kita tetap geluh ras seninata dengan kesetiaan saling mengasihi ras aras sekrinana tetap terpuji gelar Tuhan ta. Ya baginda kata dibata si banci i pesah kami man banta krina kekelengan Tuhan artoto kami kata dibata enda arguna man banta turah jana arbuah. Mari ertoto kita enggora duras kami erlajar karena kata andu Tuhan. Singingetkan kami segelah kami tetap si keleng-kelengan ersenina turang. Sebab kini teken kami, keleng ate kami man bandu, teridah ibas cara kami memperlakukan senin ras turang kami, orang-orang di sekitar kami. Maka kami si pepankan katandu enda Tuhan. Kesasi badia singajarisa, gelah kata enda lah terjeng hanya sebatas wacana, terjeng kata-kata, tapi kata di bata enda geluh ibas diri kami kerenana, terlebih ibas kami ersenin ras turang, si keleng-kelengan kami, hidup harmonis kami, saling mengampuni, saling memaafkan jika ada kekurangan ataupun kesalahan. Maka Tuhan indeskan kami kegeluhan kami ersenin ras turang, kami tetap si masu-masusa, sebab kami ertoto ibas gelar Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat kegeluhan kami. Amin. Majua-jua kekelengan Tuhan, sampai jumpa ka ibas PJJ minggu sirah, tetap si jaga kesehatan ta, mari terus berjuang dewasa menerima perbedaan Tuhan Yesus si masu-masu.